Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. Voici le sommaire. Leur embarcation a subi des houles à sept reprises, des houles de 7 mètres qui ont fait chavirer leur bateau. C'est ainsi qu'Antoine Capiron a disparu. Il est l'un des trois pêcheurs qui se sont retrouvés en difficulté au large de Roche Noire aux petites heures du matin. 18 heures que les recherches se poursuivent. Poignant témoignage des rescapés. Ton Antoine, 62 ans, est un habitué de la mer. Il s'est retrouvé en difficulté à de nombreuses reprises. Son fils, Jean-Loup, veut garder espoir. Témoignage tout à l'heure. La commission anticorruption frappe encore cette semaine. L'assistant commissaire de police Baldeo Hansraj arrêté cet après-midi. Il lui est reproché d'être intervenu pour libérer un suspect sur parole alors qu'il faisait l'objet d'un mandat d'arrêt par un tribunal. Le suspect est un proche d'un ex-ministre qui avait été élu dans une circonscription du Sud-Est. Un nouveau cas positif à la Covid-19 enregistré aujourd'hui. Il a été détecté en quarantaine au cinquième jour. Cette personne est reliée au cluster de Bonne-Terre à Vacoas. Un couple de Beau-Bassin testé positif et un deuxième membre du personnel de l'Université de Maurice se retrouve en quarantaine après un test PCR positif. En 10 jours, il y a eu 62 contaminations locales. Information communiquée lors du press briefing du National Communication Committee cet après-midi. Un drame humain, réaction du leader de l'opposition face à la situation des 200 Rodriguais bloqués à Maurice depuis le confinement. Xavier-Luc Duval demande au gouvernement de trouver une solution pour les rapatrier au plus vite. Une dizaine de Rodriguais a rencontré le leader de l'opposition cet après-midi. Google et Mozilla, deux géants mondiaux d'Internet, s'opposent contre la proposition de l'ICTA de contrôler les réseaux sociaux à Maurice, alors que l'Église catholique demande aux autorités de ne pas se précipiter et plaide pour une meilleure éducation de l'utilisation des réseaux sociaux. Ce jeudi marque le dernier jour du mois du Ramadan. Les préparatifs pour l'Eid ul-Fitr marqués une nouvelle fois par la Covid-19. Reportage dans ce journal. Un miracle de Dieu, c'est ce qu'espère la famille d'Antoine Capiron. Ce pêcheur âgé de 62 ans, habitant Grand-Gaube, est porté disparu en mer depuis ce matin au large de Roche Noire. Sa famille garde espoir car le sexagénaire s'est retrouvé dans une situation similaire à au moins cinq reprises. Antoine Capiron était sorti pêcher avec deux de ses amis, Ludovic Anoua et Steve Michel, mais leur embarcation a chaviré. Les deux ont pu être secourus et l'alerte sur la disparition d'Antoine Capiron a été donnée. Les autorités et des volontaires multiplient les recherches depuis plus de 18 heures maintenant. Jean-Loup, fils du disparu, s'est confié à Christophe Swamber. Bon, mo papa, se pa lapremier fwa ki li gagn bann peripesi an mer. Se la katriem fwa ou la sinkiem fwa. A sak fwa, li'nn sorti indemn. E mo, pou linstan, seki mo'nn trouve kote Fisheries, kote Coast Guard, plito Coast Guard, zot pe fer enn travay formidab. Ena osi bann kamarad, bann personalite osi ki, par zot mem, zot inn kontakte mwa, zot inn fer le neseser pou mwa. E mo remersi Coast Guard ki pe fer enn travay formidab pou linstan. Nou gard lespwar. E preske depi laz 14 an, mo papa lor lamer. Depi sa, ena anviron dan le 62 an. Wi. Non, Grand Gaube. Wi. Mo panse zot ti lor retour, parski an tan normal, li inform mwa kan li al lapes, me la li pa ti dir nou nanye. Ti a voudre fer enn ti lapel osi, ki si tou bann kamarad peser ki dan lekwin, e si ti kapav gagn enn ti koudme pou bann resers osi, de Grand Gaube ziska Roche Noire. Ti pou ed nou dan bann resers. Donk, vwala, seki mo pe demande, se vwala, pou zot partou, vwala, enn bann ti, la solidarite ki bann sorti, vwala, tou peser toultan ini la. Je vous le disais, les deux rescapés du naufrage sont Ludovic Anoua et Steve Michel. Ils racontent qu'ils ont été pris au piège par une vague de 7 mètres qui a fait chavirer l'embarcation. mais qu'ils ont pu remonter à la surface et sont parvenus à reprendre place sur le bateau, alors qu'Antoine Capiron était introuvable. Ils pensent que c'est peut-être le tremblement de terre au large de Maurice qui a provoqué ces houles. Ils racontent ces longues heures fatidiques dans l'eau. Lor 2 er dimatin. Ki ler to ti gagn telefonn la? 3 er mwin kiksoz, kwa. Savedir lor 2 er edmi, mo nek trouv enn laroul, enn vag pre 7 met. E nou bato an traver, frer. Mo dir, "Ton, get ki divan nou." Letan dir, "Get ki divan nou" la, tro tar. Bato finn devire, finn pa trouv bolom. Anfin, nou naze, pa ti ankor, lipie pa ti ankor gagn problem. Lor 2 er, nou gagn bato la, lor soz, lor brizan. Pa ti ankor rant net dan brizan. Nou gagn li bor brizan, lerla nou, seki nou fer. Lerla mwa ek sa lot kamarad la, kamarad la inn rantre. Nou mont enn deziem vag, kot mo'nn asize, lor so moter. Lerla mo lipie gagn sa problem la, la, li gagn fraktir. Nou manz sa laroul la an sis, set repriz. Mo pa trouv li, lerla mo dir, mo pa tann ni kriye ni nanye, letan mo gete, mo trouv zis bout lakok bato. Pa trouv nanye. Seki mo'nn kapav fer, mo'nn trouv enn galon delwil. Mo'nn trap li. Mo'nn naz, naze dousman, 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 dousman. Mo pa ti ankor santi li tro fer mal. Avek sa 2 er tan mo'nn res dan delo sale. Nou abitie fer lapes ansam. Nou'nn sorti yer ver le 3 er. Nou'nn sorti pou nou al fer nou lapes lamer deor. Me lamer ti korek, pa ti ena okenn problem. Anfet, kapitenn dir nou, nou pou ariv Roche Noire pou nou lapes. An arivan sur le lieu, tou ti korek, pa ti ena okenn problem, lamer ti bien bon. Ver le 3 er, 2 er dimatin, lamer finn koumans anbrouye, nou koumans gagn bann gro vag. E ver le 3 er mwin 10, nou finn resevwar enn gro vag de 7 met. La, dan se ka la, nou bato finn savire, Record Récif. Nou tou le trwa, nou tom dan delo. Ok, Steve e Tapiron. Nou tom dan delo e nou fer nou best pou ki nou kapav rekiper Tapiron osi. Me kan li finn tonbe, nou pa finn trouv li remonte sirfas. Nou finn atann enn tipe e nou pa finn trouv li. Anmemtan, bato ti pe devire pe al lor resif. Dans l'autre partie de l'actualité, cette arrestation par la commission anticorruption cet après-midi, l'assistant commissaire de police Baldeo Hansraj arrêté. Il lui est reproché d'être intervenu pour la remise en liberté sur parole d'un suspect proche d'un ex-ministre qui avait été élu dans une circonscription du Sud-Est alors qu'un mandat d'arrêt avait été émis contre celui-ci par un tribunal. L'officier était alors responsable de l'Eastern Division. Le point sur cette affaire avec Shezad Jadoo. Cela fait environ 2 ans depuis que la commission anticorruption a démarré son enquête suite à certaines informations. Des policiers de Montagne Blanche avaient procédé à l'arrestation d'un habitant suite à un mandat d'arrêt émis par la cour de district de Flacq. Ce haut gradé est alors intervenu pour le faire libérer sur parole alors qu'il n'avait aucune autorité pour le faire. L'enquête de la commission anticorruption a démontré un lien entre ce haut gradé et la personne qu'il a fait libérer sur parole. Le dossier a été envoyé au bureau du directeur des poursuites publiques qui a d'ailleurs recommandé l'accusation provisoire qui sera logée lundi prochain. En attendant, il a été suspendu de ses fonctions comme assistant commissaire de police. Un nouveau cas positif à la Covid-19 enregistré ce jeudi sur 736 tests PCR réalisés. Il s'agit d'un cas détecté en quarantaine au cinquième jour qui est relié au cluster de Bonne-Terre à Vacoas. Par ailleurs, l'épouse du caretaker de Vallée Pitot, également testée positive à la Covid-19 hier. Information fournie par le ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, lors du press briefing du National Communication Committee cet après-midi. Yer swar, nou finn gagn kat ka, e ladan sa kat ka la, ankor enn fwa, li lie a sa cluster ki kot nou ti koumanse apartir de New Grove, Camp Diable, Bonne Terre. Dan sa kat ka la, ena de personn ladan ki res Beau Bassin, epi nou finn reysi gagn trouv zot pozitif atraver le contact tracing, e osi nou finn gagn enn ki trouv a Camp Diable. Mintnan, nou finn gagn enn ka osi ki li, se enn kontak de kelkenn ki travay Liniversite de Maurice. Li abit Vacoas e li osi, li sorti, kan nou get so lorizinn, se lorizinn de cluster Grand Diable. Apar sa, dan lapremidi yer, mo ti anons enn ka ki nou ti gagne a Vallée Pitot, e mintnan, se lepouz osi ki finn detekte pozitif. Ziska lapremidi la, ziska 4 er de lapremidi, nou fini fer 736 tes, e ladan nou finn gagn enn ka pozitif, e sa enn ka pozitif la, li an karantenn, zordi ti so sinkiem zour, li dan karantenn dan enn lotel, e li ankor enn fwa apartenir enn fami ki abit a Bonne Terre. La Regional Public Health Superintendent, Dr Khursheed Mithoo Bhadoola, affirme, elle, qu'un couple positif de Beau Bassin hier a menti après la visite d'un proche positif du cluster de New Grove. Nou gagn de ka a Beau Bassin. De ka a Beau Bassin, li relie avek enn misie ki ti trouve pozitif a New Grove. La osi, mo bizin met lanfaz lor lefe ki kan nou gagn enn pasian pozitif, kan enn manb de nou lekip telefonn ou pozitif, donn nou maximum informasion ki ou kapav, pli vit ki posib. Sa de pozitif a Beau Bassin la, sete lafiy de sa personn a New Grove la. Nou gagn li apre enn semenn. E azordi, malgre kan li'nn dir nou ki li pa ti zwenn so papa, atraver nou bann field information, nou kone ki efektivman so papa ti vinn kot li, ti zwenn li, bann zanfan. La, alor, me erezman ke le koup konserne, zot work from home. Prendre son mal en patience, un proverbe que vit un patient testé positif à la Covid-19 depuis 38 jours. Loin de sa famille, il se trouve dans un centre de traitement et à chaque test PCR effectué, ce patient a un seul souhait, rentrer chez lui. Il a fait au moins huit tests PCR jusqu'ici, mais aucun ne s'est révélé négatif. Mo pe manze, mo pe repoze, mo pe bwar dite, tou zafer, mo pe asize, mo pe bouz bouz enn tigit, mo pe fer enn ti lexersis an plas, an plas, tou mo oke. Pe gard mwa isi 38 a 40 zour, oke? Me si vreman mo ti enn dimoun, mo ti kontaminn dimoun, mo ti bizin fini kontaminn mo fami o depar, avek bann travayer ki ti travay dan mwa, apre 20, 25 personn ti ramase atraver mwa, personn pa'nn gagn nanye. Mo dir, be mo rezilta, ki pe arive? Rezilta la pe monte, bann la dir li pe ameliore, be ou kone gouvernman sanz bann protokol, bizin sipa tan poursantaz. Si enn dimoun Covid inn pins li net, Covid inn pins li net, inn li for. Be pou ki ankor vivan, li pe koze, li pe riye, li pe dormi tou, li pe manze tou. Li ou gard enn dimoun dan karantenn, li pa pou bien li, parski li pou strese, li kapav ariv pli grav. Minister bizin pran sa bann ka la an konsiderasion, fer so bann tes aprofondi, get zot bien, sa bann dimoun ki koumsa sis, set ki dan karantenn la. Pa ki koumsa gard zot la, li fasil sa. Mo fami, pa mo fami. Si mo ti enn boug, mo redir ankor, si enn dimoun la vreman li malad, li malad, li malad, me li res vivan mem 30, 40 zour. Inquiète pour l'état de santé de son père, sa fille lance un appel aux autorités. Elle réclame des explications du ministère de la Santé. Erezman, de le premie zour, so eta de sante bien stab, li pa pe gagn okenn sintom de le premie zour, me malerezman, azordi, sa fe deza 38 zour ki li ankor laba, ki li ankor dan sant de tretman. E nou ti zis anvi kone ki pe fer pou sa bann ka la ki pena sintom, e nou kone ki pena tretman pou Covid mintnan, me ki pe fer o nivo di minister mem pou tret sa bann ka la ki zot ankor dan karantenn pandan plis de 30 zour, 35 zour, parski kan nou pran ransegnman, nou kone ki ena ankor bann ka koumsa, me nou pa pe gagn okenn informasion ou nou pa pe gagn okenn bann repons kler ki pe fer exakteman pou sa bann ka spesial la. Au ministère de la Santé, on explique que le patient reste en quarantaine pour des raisons médicales. La suite de ce journal après la pause. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Pas d'erreur, c'est Le Sieur. Vadilal wishes you Eid Mubarak. Vadilal wishes you Eid Mubarak. Google et Mozilla, deux géants mondiaux d'Internet, s'unissent pour opposer la proposition de l'Information and Communication Technologies Authority de contrôler les réseaux sociaux à Maurice. Les firmes ont publié en ligne un communiqué conjoint ce jeudi. Elles disent comprendre les préoccupations concernant la modération du contenu dans la langue locale, soit le créole, mais soulignent que l'approche proposée aurait cependant des implications graves et disproportionnées. Patrice Donzelot, Ruth Radjessar. Oui pour la vie privée et la sécurité des citoyens mauriciens ainsi que d'autres à l'étranger, sans pour autant apporter suffisamment de réponses aux préoccupations exprimées, expliquent Google et Mozilla. Ces deux géants mondiaux d'Internet ajoutent que la proposition de l'ICTA ne mettrait donc pas seulement en danger la vie privée des Mauriciens, mais compromettrait également l'intégrité et la sécurité du système dont Maurice et de nombreux autres pays dépendent pour les services essentiels. Le résultat serait un Internet moins sécurisé pour les citoyens mauriciens qui les exposerait à un plus grand risque de fraude, de vol d'identité et de surveillance. L'Église catholique a aussi pris position sur le sujet. N'étouffons pas la liberté d'expression que nous voulons protéger. Message du diocèse de Port-Louis à l'Information and Communication Technology Authority. Les propositions de l'ICTA seraient une épée de Damoclès sur la liberté d'expression qui est garantie par la section 12 de notre Constitution. L'Église demande ainsi aux autorités de ne pas se précipiter à mettre en pratique la révision de l'ICTA, mais de prendre le temps pour qu'une étude plus approfondie soit menée avec des juristes. Elle a soumis ses propositions à l'instance régulatrice et réclame dans la foulée des explications. Pour identifier, par exemple, 10 messages d'abus dangereux, il faudra explorer un millier de messages. Et quand on explore un millier de messages, quand on les archive, on atteint la vie privée des gens. Nous proposons que de donner un délai plus long pour qu'un débat national puisse être instauré. Un débat qui permette aux différentes instances de dire leur opinion, qui aboutirait à un comité des sages avec des juristes et qui pourrait faire des propositions à l'Assemblée législative où il pourrait y avoir des débats. Donc, prendre le temps vraiment de faire en sorte que ces réseaux sociaux soient vraiment un espace de débat et non pas un espace d'outrance. Et enfin, nous pensons que, telle qu'elle est présentée aujourd'hui, ces mesures risquent d'être comme une épée de Damoclès sur la liberté d'expression des Mauriciens. En voulant éviter les dérives de la liberté d'expression, ne risque-t-on pas d'étouffer la liberté d'expression elle-même ? ELICTA a lancé une vidéo explicative en guise de réponse aux critiques formulées, mais ELICTA insiste qu'elle ne veut pas bafouer les droits garantis par la Constitution. Sa démarche ne touche pas à la liberté d'expression. Regardez. ICTA pe propoz met enn framework an plas pou kontrol tou derapaz zis lor bann post piblik ek li finn lans enn consultation paper kot demann bann internot reponn nef kestion ek donn zot lopinion. ICTA rasir tou Morisien ki li pa pou bafwe drwa konstitisionel. Anou chek set move interpretasion ki kapav ena. ICTA pe rod tous nou liberte d'expression. Fos. Liberte d'expression, li garanti par lakonstitision. Nou ena bann zouti legal pou azir kont bann deriv. Isi, saki nou le fer, se kre enn platform safe pou tou itilizater. Se pou sa ki ICTA pe ouver enn deba piblik kot tou dimoun invite pou donn zot lopinion. ICTA finn osi avoy propozision labiro Facebook pou gete si ena lezot solision. ICTA pou vey tou bann kominikasion. Fos. Sa propozision la pa konsern bann mesaz prive ki ou pou esanze avek lezot dimoun lor WhatsApp, Messenger, Telegram, Signal, et cetera. Li konsern zis bann post piblik lor Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn. Accident mortel la Baie du Tombeau ce matin. Lydie Badoudinkan, 87 ans, a été victime d'un hit and run près de la rue Macadam. Elle a été percutée par une motocyclette roulant à vive allure, selon des habitants de la région, et a subi une fracture à la jambe. Cette habitante de Baie du Tombeau a rendu l'âme après avoir été transportée à l'hôpital. Une situation décriée par les habitants de la région. Il y a eu pas moins de quatre décès par accident à cet endroit ces derniers mois. Les conseillers du village ont alerté les autorités de la situation. Des proches se sont confiés à Christophe Swamber. Ba, se matin, li pe pran dipin. E bann dimoun ti pe pran dipin ansam. Donk, kelke zot vinn dir mwa ki bonn fam inn fer enn aksidan, motosiklet sipozeman inn bat ek li. Ler mo ale, motosiklet la isi, pa la, isi li'nn tonbe, dapre bann mark ki ena lor semin. Apre li'nn sove. Me bonn fam ti ankor vivan. Sipoze enn tigit ek li. Ziska sa mem vini, nou pran li, nou ale, me kan nou ariv lopital, zot inn sey reanim li, 10 minit apre, li'nn desede. E sa mari pe et parski enn sel granmer nou la. Mo de frer an Ostrali, mo sel isi. E depi tipti, nou get li, li get nou. Aster la mwa ki ti pe get li, parski mama, papa inn desede. Sete so labitid tou le matin, li ale, li pran so bann zafer. So dipin, se tou. Li fer enn ti lamars le matin. Lydia ti enn fam, me li bien sinpa, li bien zanti, li bien kontan ede, li ede kot li kapav. Samem nou soke, nou tann sa gramatin, li pa enn zafer, koumadir, zis seki zot inn fer ar li. Si enn vwazin, koumadir, ki vinn dir li lanouvel, la, mwa osi mo'nn leve, parski mo somey ti deza kase mem, mwa, mo'nn nek leve, mo'nn ale. Ler mo'nn ariv sur le lieu laba, mo'nn trouve li'nn tonbe, li'nn tonbe, koumadir, zot inn tap ar li bien mem, parski ti ena labou ranpli ar li. So sak ti'nn tonbe, so lipie inn kase, zot inn kas so lipie. So lezo ti deor. Au Police Press Office, on affirme que le motocycliste est activement recherché. Parlons économie à présent. En dépit de la pandémie, le groupe SBM demeure profitable. L'institution financière enregistre en effet des profits nets de 417,8 millions de roupies pour le premier trimestre, se terminant au 31 mars 2021. Cette performance découle d'une croissance soutenue et durable des activités des différents pôles du groupe, démontrant ainsi l'efficacité de la stratégie adoptée par le conseil d'administration. Sattar Hajee Abdullah, président du conseil d'administration de la SBM Holdings, soutient que cette performance prouve la résilience de la banque face à cette crise. L'accélération des campagnes vaccinales, notamment à Maurice, est un bon signe pour la reprise des activités économiques, dit Sattar Hajee Abdullah. Plus de 200 Rodriguais bloqués à Maurice ne savent plus à quel saint se vouer. Depuis le confinement en mars dernier, ils ne sont pas autorisés à regagner leur île. Une dizaine de Rodriguais a rencontré le leader de l'opposition à son bureau à Port-Louis cet après-midi pour faire état de leur calvaire. Selon Xavier-Luc Duval, c'est un drame humain. Il lance ainsi un appel au gouvernement afin de trouver une solution pour que ces Rodriguais puissent rentrer au plus vite. Se enn fout total, se enn mank de respe pou bann Rodrige, se enn mank de respe pou ladignite bann Rodrige, parski zot pe res isi, enn parti finn gagn enn alokasion de 10 000 roupi one-off de Lasanble Rezional, se tou, e zot pe bizin viv 3 mwa avek sa, e anplis asire ki zot fami Rodrig ena dekwa manze e viv. Donk, se bann dram imin ki pe deroule toulezour, e lapel ki mo pe fer imediatman o gouvernman morisien, se ki la, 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 toutswit, nou trouv enn solision a sa, ki toutswit nou aranz nou pou sa bann Rodrige la kapav ant dan bann sant de karantenn, dan bann lotel de karantenn a Moris, e ki osito le 2 semenn fini, ki bann vol miz a zot dispozision pou ki zot retourn dan zot pei. Okenn, se bann sitwayin morisien, zot isi a Moris, e ena bann vol pe vini agogo, kapav dir, de letranze, ki bann etranze pe rant a Moris, e bann Morisien osi aletranze pe rant a Moris, me la, azordi, inn ler pou nou okip nou bann ser e frer Rodrige, pou zot kapav, donk, retrouv zot dignite, retrouv zot travay, retrouv zot fami, e dan sertin, retrouv zot lekol. Parmi ces Rodriguais, on retrouve l'ancien PPS Christian Léopold qui affirme avoir fait part de ses doléances au Premier ministre dans une lettre et a aussi sollicité une rencontre avec Pravind Jugnauth, mais jusqu'ici, cela n'a abouti à rien. Azordi, nou pe dir, nou pe fer enn apel gouvernman. Dayer, le Premie Minis, se limem minis de Rodrig. Pou nou, nou ti pe atann dan kantite nou'nn kriye, ki omwin ti pou ena enn desk. Avan ti ena enn Rodriguan desk o nivo biro di Premie Minis. Ti pou ena enn desk isi, dan Moris, kot nou kapav vini, nou vinn koz nou soufrans, nou doleans. Me pa sa desk virtiel dan Rodrig, o nivo Lasanble Rezional, kot zot pe pick and choose, ki fer nou plis dimal ankor, kot pe pick and choose ki dimoun gagn drwa al Rodrig. Et à Rodrigues, en 2 jours, la petite île autonome a vu grandir son club des centenaires. Deux femmes ont soufflé leurs 100 bougies. Marie-Elisabeth Louis Ravina aujourd'hui et hier, c'était au tour de Regina Marianne. Une troisième rejoindra le club le 27 mai prochain. Il s'agit de Lydie Perrine. La commission de la sécurité sociale a célébré ses anniversaires en grande pompe dans leur village. Le ramadan tire à sa fin après 30 jours de jeûne pour nos compatriotes de foi islamique. La fête Eid ul-Fitr sera célébrée demain et pour la deuxième année consécutive, la crise de la Covid-19 est venue chambouler les habitudes spirituelles de la communauté musulmane. Place aux réjouissances dans le respect des gestes barrières demain. C'est un reportage d'Alkiz Ramdin. Bien satisfe, zot pe gagn zot linz. Ena boukou nouvote ki'nn rantre, ena boukou osi ki'nn fini. E zot tou pas zot linz pou fer zot lapriyer korekteman alamezon. E preparasion li korek, boukou dimoun inn resi gagn zot linz, zot satisfe kot mwa. Mwa, zot kone Blissful, limem li bann premie magazin ki ena dan Moris konsernan djoubba. Bon, nou koumans met mindi 9 er, e sa pou ale ziska 11 er, minwi. Dabitid, li al ziska 1 er, 2 er, me la, akoz Covid, bann dimoun pa pe pran le risk pou deplase, pou vinn met zot mindi. Bann mouvman la, nepli parey? Non, non, inn bien diminie sa fwa la, mo panse akoz Covid mem. Deziem lane a swiv, nou Ramzan pa parey. Nou roza pa parey, parski nou pa'nn resi viv nou Ramzan dan masjid, dan nou lie de kilt, kouma nou abitie, kouma nou kontan. Me nou finn swiv bann direktiv, e mem nou namaz Eid, nou pa pou fer li dan nou lie de kilt. Li sagrinan. Selwi ki atase an masjid, li resanti sa. Eid Mubarak, papa. Eid Mubarak, papa. Eid Mubarak, papa. Ay la. Sa, zordi, nou pe fer Eid, deziem lane ki nou pe fer li dan enn moman difisil. Me nou esey gard sa reynion fami ki ena la. Me nou pou mank enn tipe sa bann briani ki ti pe gagne. Bann invitasion briani la, sa nou pou mank enn tipe. Me, kouma mo dir zot, li mank enn tipe parski, kouma namaz Eid si, nou pa pe resi fer li, nou pou bizin fer li alamezon mem. Ankor enn fwa, sa ane la, tou inn et boulverse par lakriz Covid-19. Mwa mem, antan enn abitan de lazonn rouz e mo paran abit dan lakapital, sa Eid la, li pou konpletman diferan. Nou pa pou kapav zwenn e selebre Eid an fami. Nou kontan met mehndi pou Eid sa lane la, li pa pou posib. Neanmwin, pou sa zourne la, nou res dan enn mood festif. Malgre ki li pou sinp, set fwa la, nou pou akonplir lapriyer lematin e nou pou abiy de bann vetman nef. Pwi enn rankont familial kot mo bann boparan otour enn briani pou dezene. Normalman, nou osi profit sa lokazion la pou zwenn bann fami ki nou pa resi zwenn souvan e renoue avek bann lien familial. Me avek sa pandemi ki pe fer enn ravaz dan nou pei, nou pou ena zis bann dimoun ki res dan mem lakaz ki nou. I'm gonna get a lot of gifts from my mom, dad, Kalas, and the most gifts what I love is from Allah. And I wish I had a lot of blessing from Allah. I love what Allah give us this celebration. It's Eid. Happy Eid, everybody. Happy Eid. Bye. Et nous clôturons cette édition en musique. Deux jeunes artistes qui interprètent des chansons religieuses dans les temples et kovils ont réalisé un clip à l'occasion de la célébration d'Eid el-Fitr. Chandrasekhar Ramsahai, avec la collaboration de son frère Ashutosh Ramsahai, souhaite à travers cette vidéo témoigner d'une île Maurice plurielle et de l'unité dans la diversité. Un extrait de leur clip à l'occasion de la fête Eid el-Fitr qui sera célébrée demain. Et toute l'équipe d'Info Soirée se joint à moi pour vous souhaiter une pieuse fête d'Eid el-Fitr dans le respect des gestes barrières. C'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivie. Excellente soirée à vous.